Bon, bo sa nos a kaba yega hoy i mi ta bisa bo ta di Aeropuerto Hotel, kuminda krioyo. Nos nan dirigi nos pa Rincon, ata nos sinta aki nanan, mira gen un parte esaki ta, ainda tin un par mas ta otro na playa. I mi ta bisa bo nos tin manera sigur un kuater aña ta bin tur dia di bandera i nos ta pasando dushi akinan. I awor aki bo mes sa, bo ta mira nos lema, hasi ki bo ke. Bo komprende? Dus ta ke meta nos ta na Boneiru. Nos ta bai hunga bala tambe. Dos, tres partido kontra teamnan di Boneiru, pero sigui gosa ku e dia di Boneiru. Wak, nos a un invitashon di di parti di Padre Softball Team di Boneiru pa bin partisipá den un torneo akinan. Nan sa invitá nos mas biaha i nos ta di Kibaima Softball Team di Aruba. I asina i nos a asept'el i nos a yega. Ke men nos a bin Boneiru ku smak pa hunga softball, pero mi ta bisa bo atrobe ku gan di kome. Mi men, bo ta mira ki nos a kome ke awe. Ami a manda un piská salu aki, mi ta bisa bo ta kohe basta. Mi ta bisa tempu, aña sin aña. Bo come de cabes cu higra, tur cosa ta cruza riba mesa aki. Nos ta comiendo duro. Bo sa awe tardi pa cuminsa nos tin wega di softball shetor. Of tardi ya ta yegando nochi caba. Y despues djainan bo mes sa cu amigunan, conocinan di Boneiru, hari, combersa un rato, dal dos drinks un rato. Ke mea no no dos so, no tres, sino dos, no tene chikito. Pero lanta mañan atrobe nos tin dos wega, dus mi a kere mañan si ta un tiki mas nos lo ta riba veld kasi te parti nochi, despues parti nochi buska divirtishonnan tin unda tin ambiente. Wak, nos ta ei pa pa gosa. Sa, nos tin un kamber di hotel si ta djis pa drumi un rato ora nos a tiki kansa. Druk, hopi druk. A ta kansada ami. Nos a meinta trempa nos a bin no, nos a bin kushiná. Nos a bin kushiná tur e kumindanan. Aki ta flatá pampuna. Esaki ta piská salu. Aki nos tin kabé ku higra ainda. Esaki ta papaya stobá. Aha. Aki nan nos tabatin sanger. Aki esaki tabata kabritu pero ya nos ta bai sera bo komprende. Anto aki nan nos tabata tin banana stoba. Pero nan a kaba. Tur a kaba. Mi ta di Boneiru, mi naci kinan si. Mi ta un bon rinconero parti eri pa Rikitambu, pero mi biba na Corsou. Pero mi ta keda tur actividad mi ta keda nan. Ayer anochi mi tabata na Kos Bon So, ora di dos ora bati mi pasa hopi gezellig ku un banda nobo masha dushi mes. Awor ku ta celebrando aki na Kos Bon na Rosen. Warda ta keda bai Kos Bon bai sigui celebra. Dushi ey mi ta pasa hopi dushi na Boneiru, mi ta gaña bo. Mi ta gaña bo si mi yu bisa mi ta bai studia na Hulanda wak bai sigui su skol, ami si braga dan bin Boneiru.